Kardom Karbi Anglong arat, neli men Mukut Kramsa. Bangso video along nelitum puthot chethan nam nang. Nanglitum comments along nangkarju aputhak. Lasi apor panhok hepin pen nelitum comments abang le langpon phin nang. Neli dak aban a video along a comments si langdam paphrangpo ho. Hala akimi a video along a comments abang ke neli mo next a video along langdam pon thupo. Chandru Teron ahin pen Kramsa sangho, akehai nangli video mate lam kethan pon jumi sensen, lasi laso alam than pon tha pusi choningrilo. KSA isivet kedo pon abang ke choro parlo sita non keklem pon thuji abang ke KSA pulote piso ke-entang atum kalite nangji. Athe piso ke-entang atum pulote political atum along tangka ajoine japon thap aretpo. Piso ke-entang atum kalidet nangji pu abang ke pudam un-e, neli kematha ateng ke, athe piso ke-en-elang atum sitame arnisi ke-envekji. Jongsi halabangso abangphu ma abangpi alanglitum jongsi keklem mesen pulotangte chokma pusi neli matha. Sita ahoklo piso ke-en-elang atum pulotangte asap o alanglitum freedom abang dochetji, keklem pon sitame arjang vet muchetji, time freedom alanglitum asap o dochetji, family burden abang ke alanglitum along avedetji, keklem kedo kedam sitame harjang vetpo. Lapente tangka ajoine abang ke piso en-elang mate piso ke-entang atum pusitame isivet ma pusi neli ahin pen kematha. Ahoklo hala family burden kedo atum abang ke tangka ke kenangsot lake kalang ma. Sitame poisa amek abang ke piso en-elang atum lapente piso ke-entang atum sitame isivetji ma pusi matha. Bonsitame hala keklem atum mate keja atum abang koson ma lasi ilitum langpo. Alanglitum jongsi khei aphan kachinghon atum mate kachepadukvik atum pulotangte alanglitum paklem nang, neli ahin pen ke thangnat alam ave. Sitame kedo kedam jongsi harjang vet nangji pulotangte, piso en-elang atum ong me-onglo. Puthot langdam thu sinang Longki Teron Kongkat, Bithung pen Hanthor arong pen ko neli Longki Teron. BJP atum MAC election ahut lote Bithung constituency along kaita APHLC atum aphan meeting mate APHLC klembang aphan ketheng kechok padopon kok titi. Lapen a-office papri lap titi. Kopi apotlo sir, nangli rat aphan nangthan pipon vektha please pen choningrilo. Nangliphan rat ahongjai along thanpon pachinipon tha. Aphrangsi chorolo alangliphan. Pi apotlo pulotangte labangso alam ke kadokave sitame chini tahailo. Alanglitum party aphan kelangselet apotlo. Pi apotsi party aphan kelangseletlo pulotangte APHLC sitame non aphi-ong ingtang-ong asonsi thekponlonglo. Lasi alanglitum aphan kether kehap pen khangthip unji mene puthailo alanglitum kematha abang. Sitame ahokpet a-reason mate ahokpet athe abang ke alanglitumsi chinilo lake, hala ke-attack mate kaike kepasiksak ver atumsi kechinilo labangso alam ke. Sitame ison alam abang ning chibi nangji, jong hele abang nangchutlot sitame chedandun rejan nangji. Chedandunlo pulotangte ilitum ta kechokche asonsi chemandundetpo. Mane ilitum kechokche asonsi ilitum sitame chepaklang rongpo. Laso apotsi ningding ningjon abang ke kenangsot. Neli bi-ong ahin pen isi kenangsot alamthe pachini-ik tha. Non alom arta kave pen arloso atum kechotap kejuntap labang rat atum khangdun thek pute meparji. Lapen ok kevai chepachoi ta khangthip un pute meparji. Lapen Karbi Anglong kachongdat sai, mesen asai ta piponvek nangji. Nonke akam pen ta tangka asap ta chingbarbe. Puthot ason comments dothulang ho. Joysing Ronghang ahin pen. Non kevangji alam arjan along horjun alam thanpon-ik tha. Korte ili Karbi aso arloso atum penang an hor kejun theklong. Nangli thanthuji ma korte, Darsing Ronghang. Darsing Ronghang ahin pen thaiji. Aphrangsi chorolo, arta kave arloso atum det kali, arta kave pinso atum sitame hor kejun litpik. Ilitum akethe mate arta kedo atumsi mesen a-ot adur chepaklang nangpo. Ansi hala arta kave atum sitame mesen a-ot adur nangcharlidun thekpo. Nonke arta kedo atum neke chekhang thekthe, labangso hor kejun che-o thekthe pulotangte non ove kimi mate la non arta kave atum kosonsi alanglitum sitame chepajok thekpo. Ilitum akesar atumlo mate arta kedo atum neke un-e pute osomar atum le kosonsi alanglitum chekhang thekpo. Hala kethe atumsi alanglitum khang nangpo. Kosonlo pulotangte ilitum e-ot edur mesen alanglitum aphan chepaklang nangpo. A-example ilitum chepaklang nangpo. Ansi halatum sitame mesen a-ot adur sitame nangcharlidunpo. Lasi ilitum hala arta kave atum aphan jongret apar ke ilitum la arta kedo atum seme aphrangsi chepakeng paphrang nanghelang. Araki ason an ke khei aphan pachingthur-oji ason kalidet apot ilitum kadokave sitame un-an ke ilitum kache-oji aphan bor-i nangji. La-ansi neli labangso alam abang ke ningje pon chotpo. Puthot langdam thu sinang Mongol Singh ahin pen, sir neli kamatha ateng ke Karbi Anglong kevir-i rang ke methang methang si kachepavir. Kopi apotsi neli kachepavir pu kipu dam ma? Kacheso kethek kachekrong lapen la amek kethe ketok ta isonlo. Lapen lam kapajume nangphan pu adim nangphan jo lapuson lam kapajume ke kethek kachekrong kali. Nangli klardak pen mo kaprek a video along than pachini pon vek tha sir. Neli asap bujiji hoilo bonsitame neli kabuji ateng ke lasonlo, nangphan pu adim nangphan pu keningje abang ke ilitum chok kechokchedetpo, athe ilitum kosonsi hako pen aphrang pen ilitum kaningjever ma lasonsi ilitum ningje nangpo, dak style kevungre nangji abang ke ilitum nangnelo. Lapente ilitum lam keningje ahut style kevungpo amat mo aphi abang ke ilitum originality ahokpet ilitum kaningje ason abang ke ilitum tengne bup thaiji. Lapen mo a-ove abang ke kopilo controversy sitame dokok thaiji. Nangliphan pu ma, nangliphan pu ma, labangso alam sitame controversy dolipo. Laso apotsi non pensi kadokave sitame chere nangji. Itum lam abang ke lake style kepi pon nangne. Si Karbi alam kaningje abang ke ilitum hala foreign language nan English atum ason ke vungdun nangnelo, ilitum halatum ta amethang a-accent lo. Alanglitum ate-ot ke a-style ke halason pinak pusi jumesen thailo mate halason pinaklo. Bonsitame ilitum Karbi atum alam abang ke nangphan pute ilitum nangphan pu nangpo. Diphu pute Diphu pu nangpo, ilitum nane Diphu pute chokchelo. Pini arjulong neli sitame lasi un-an ke chepakengji aphansi bor-i nangpo labangso alam sitame. Dak Dhonsing Ingti ahin pen mesen a-comments nangpidun do. Itum Karbi akhei kopisi manpo, rat chari ajoine kaike amat itum aphan nang-ingkrung chenlo. Lake ning isi kave, ning isi kedo thekthe apotlo. Tangka ale kepathe, rat chari ale kepathe, lapen recho anghoi kachithi kaiketa recho manlongver nangji pusi matharong. Akhei pinak apotsi itum Karbi akhei ke nohok ta ledundedetlo. Edet elongri ta cheraikom thekthedetlo. Lapen rat det aphan ta chari pon thekthedetlo. Chorolo alangliphan lason mesen a-comments mate lason mesen abidi sore ilitum aphan nangpidun thek apot ilitum puthot langdam thu sinang kaprek a-comments. Jitendra Teron ahin pen, nangli valuable topic kevan van apot choropiklo sir. Neli Jitendra Teron, Rongpangbong pen. Sir, penang an BJP leaders atum APHLC atum aphan political matured kali pusi kepu tangte alanglitum BJP along klembangphu bangphi atum ke ko-ansi political mature lo nangli kachinidam. Neli kachechardam ke politics kepathu ta aron do, atheke political subject ta do, political theory lapente Indian Constitution pu helo, lasi lahai kacharli longtang atum an ke kosonsi political along kepledun nangjima, lake alanglitum chiniji. Bonta penang an non ruling party along keklem atum ke political keple aron kachinine si ke-ongji bon. Bonta alanglitum kachinine chibikoksi hala APHLC along keklem abangphi, bangphu atum aphansi political matured kave atumsi hangjo pu alam nangli than paklar pontha sir. Aphrangsi chorolo, BJP atum jongsi APHLC atum aphan political matured kali pu pulo tangte, alanglitum ke ningje nangji pu aphan chotlo. Opposition party pu amat alanglitum chejong tapret abangke thangnat ale avedetji, neli ahin pen kematha abangke. Neli kematha ateng ke both side sitame mature lo, BJP punon, APHLC punon. Ilitum APHLC ahin le ilitum langdam pusitame, hadak Sir J I Kathar sitame inut aron thekser abanglo, kacharli do abanglo. Lason thakthak si alangli along kacherapdun atum an sitame graduate saidepo, lapente alanglitum lo kethektang atum saidepo, aron kachini atum saidepo. Laso apotsi BJP atum alanglitum aphan political matured kali pu kaningje abangke leke le dam-o-e ma pusi neli kematha. Bonsitame BJP atum abang kopi apotsi mate kona angle pensi APHLC atum aphan political matured kalima pu kaningje. Laso alam abangke chininedetlo. Alanglitum mate la APHLC atum abang a party akimi lang apot ma pi apot ma pu aphan chotlo. Bonsitame APHLC atum aphan akethek le langdamlo pulo tangte alanglitum sitame political ke matured lo ma pusi neli ahin pen ke kematha. Ajit Terang ahin pen neli Sixth Schedule alam karjulong cheng, inut neli jirpo alongsi karjulong chenglo. Neli jirpo ke Adivasi, alangli nangkethan alam ahok kebe keche Aso atum ke Karbi Anglong ke longle nam longle. Longle ahemphu ke Karbi atum lo pusi neliphan kethanlo. 2016 aningkan ahut J I Kathar Sixth Schedule alam Karbi Anglong along than pangcheng arjudun longlo. Alangli ahok alamsi thanlo, neli jirpo nangkethan alam ansi J I Kathar ta thanlo. Karbi pu amen pensi state longji ma, mate Mikir pu amen pensi state longji ma sir, than paklar daktha. Nangli video kaselam pen ajok kachinine damde alam anta chini pon longlo. Aphrangsi alangliphan choro parpiklo. Dak paklar damre dangji alam abangke avelo. 1976 aningkan aphrang abangke Mikir Hills pusi pulo. Aphi October 14, 1976, labangso arni Karbi Anglong pusi amen irponlo. Laso apotsi non pusitame ilitum Karbi Anglong pusi chetoklo. Laso ateng pen pulotangte, neli kematha ateng pen pulotangte, ilitum state le longji sitame Karbi Anglong pusi amen kedopo. Hala Mikir abangke ilitum nonke enponpelo, mate chetokponpelo. Laso apotsi hala abangke ilitum ke kalidetpo. Muthe la Hemprek kehang atum jongsi netum ke Karbi Anglong chetoktelo, netum ke Mikir si chetokji pulotangte lake kaprek alam. Jatna Singh Bey ahin pen, nangli birta kapachetak along lamthe karjudun ning kehang lason henlo. Karbi mate Mikir pu akhei STH Sixth Schedule chetokbom aphi panchayat chekrongdundet lote kevangji apor ahut Sixth Schedule ajakong kopilo keman ikpo, pachini iktha choningri pen Jat Singh Bey. Neli sitame aron kethekpik lapu kali, bonsitame neli kachinidam, neli kabujidam atengsi neli nanglitum aphan nangthanponpo. Lasi neli nanglitum aphan nangthandet sitame anut kaprek kethek kere aphan nanglitum labangso alam abang arjupon iktha. Neli kematha ateng ke Sixth Schedule areas jongsi panchayat palutchoklo pulotangte ilitum aphan kasiksak kedoji. Athe Sixth Schedule pulotangte lake isi self governance aphan ajakong pidetlo. Amethang kechelanaji aphan ajakong pitanglo. Sitame Panchayat Raj system abang jongsi Karbi Anglong sitame nangpalutchoklo pulotangte dak hala 100% Sixth Schedule ajakong abangke ilitum a-rights abangke avedetpo. Autonomous District Council abangke kaike ason dopo, bonsitame labangso ajakong along hala Panchayat Raj atum sitame ajakong nanglongdun longpo. Alanglitum sitame nang-interfere dun undetpo. Pangbardam sinang, non la council pen revenue collection, tangka lahai tax collection an sitame council atumsi enlonglapji. Bonsitame Panchayat Raj jongsi nanglutchoklo pulotangte halahai sitame alanglitum sitame nangchejokdun undetpo. Sixth Schedule a-power chedolongvetvedetpo, ladak Panchayat Raj system sitame chingvuidun angpo. Sitame Article 243M along ketok do je labangso Panchayat Raj abangke Sixth Schedule areas ke padodun longle, mane padun longle, pa-effect longle pu alam. Lasi Panchayat Raj system abang Karbi Anglong vanbor-idet mate vandetlo pulotangte lake ilitum special power abangke ilitum ke avedetpo, ilitum hala general areas asonsi ilitum chemandetpo. Adhek a-rights kedopo, adhek abangke avedetpo. Laso apotsi la Panchayat system abangke Karbi Anglong ke ave ong me onglo pusi neli ahin pen ke kematha. Neli explanation abangke padingpon o-elo, athe pen an comments do, neli kadokave aphan sitame reply ji pusi neli kematha do. Laso apotsi ilitum next a-comment ilitum putholang namthu sinang. Alangli men Benting Rongpi pupon, Benting Rongpi. Kangjang Terang kaningje bang aphan chongthuidet pathilot sita pap ave pu alam. Nangli asap thante mesenji, Sar Kramsa Sangho. Bangso alam jongsi ilitum chethan damlo pulotangte dhorom alamsi vangpo. Lapen dhorom alam jongsi ilitum kachethanlo pulotangte ilitum open minded pensi ilitum arjupon nangkokpo. Athe adhorom tin akethansi mate akekroidamsi prekjam prekjamji. Lasi Sar Kangjang Terang alangli ahin pen kepaklang alam lake Honghari mate Aron Barim atum akekroidam alamsi alangli ningjepon tahailo. Pap ave punon, mate heaven hell ave punon, meherang ave punon, mate pap do-an sitame me keplong ahutsi pap an sitame me chodunlappo pu. Lahai kadokave akekroi an ke lake Honghari atum mate Aron Barim atum akekroi tahailo. Lasi kechokche jongdun athai ke ave. Athe ilitum chiniponlo di, adhorom tinsi akekroidam kaprek kaprek. Honghari mate Aron Barim hako pen nangtokpijir a-scripture mate aron abangke thekponlonglelang neli ahin pen ke. Honghari mate Aron Barim akekroidam ke oral tradition, ilitum a-tradition si oral, oral pulotangte ilitum elam pen kachethan. Elam pen kachethan pensi ilitum hako aron sitame klemponbom. Ilitum aphan pine a-scripture pine alo along nangtokpivet pu abangke avedetji. Laso apotsi neli ahin pen sitame Honghari atum an ke thilot aphi lo pulotangte pap avelo pu abangke neli ke jongdamthip abangke un-edetpo. Mate thilot aphi sitame pap ke doji pu sitame neli jongdamthip un-edetpo. Lake hala honghari mate aron barim atum spiritual a-leader atum si labangso alam abangke chinipo. Sitame Karbi atum akekroi mate Karbi atum aron ke lason lo pu abangke jongdam un-edetji. Athe Karbi angbong sitame prekjam prekjam adhorom do. Karbi atum an ke thilot aphi ke pap avelo pu kekroidam abangke ilitum jongdam un-edetji. Athe dak Karbi atum sitame Christian doji. Hala Christian atum akekroi abangke kaprekji. Lapente honghari, aron barim alanglitum akekroi abangke Karbi atum sitame kaprek doji. Lapen lapu-an a-Hindu Arnam aphan kardom atum abangke alanglitum Karbi pusitame alanglitum abangke akekroidam abangke kaprek doji. Lason thakthak si alanglitum kopi a-religion mate adhorom ma soteng pensi alanglitum sitame believe po mate kroidampo. Laso apotsi ilitum abangke kachejongre nangji ke athai ave. Lapente isi alam abangke lalo, Karbi atum akekroi pu pudam un-edet athe Karbi lake isi akhai pinak, Karbi pu lake dhorom ke kalima pusi neli ahin pen kematha. Si Karbi atum abangke thilot aphi abangke pap avelo pu abangke jongdam un-edetji. Athe Karbi atum sitame kekroidam belek belek dokok. Bonsitame aron barim mate honghari atum abangke thilot aphi abangke pap avelo pu abangke akaprek alam lo, hala ke kroidamdet sitame henone. Bonsitame Karbi atum ke pu abangke ilitum jongdam un-edetji. Athe Karbi abangke dhorom kalidet. Lapente ajat akhai atum sitame prekjam prekjam anim mate adhorom kirim atum do. Non lake 21st century lo. Ilitum Karbi atum an sitame isivet adhorom si ardom veji pu abangke un-edet tahaiji. Lapente un-e veklo. Karbi atum det lapu kalilo. Laso akhai ke laphansi ardom vetlo pu abangke kali. Non 21st century abangke ilitum prekjam prekjam adhorom mate anim kirim atum sitame doji. Isivet akhai sitame. Aron barim mate Karbi honghari atum kekroidam abangke la Sar Kangjang Terang keningje alam abang lo. Bonsitame Karbi Christian atum kekroidam abangke heaven hell sitame do. Lapente thilot aphi sitame pirthe dotik un ahut pap jongsi keklem abangphu abangpi pulotangte alanglitum akarjong sitame me herangsi donangkokpo pu labangso akekroi sitame do. Lasi Christian ahin pen jongsi ilitum langdamlo pulotangte pap abangke kekroidam do, thi-et aphi sitame pap do puji. Bonsitame lapu-an Sar Kangjang Terang kethan ateng pen pulotangte honghari, alangli ke Karbi pusi pulo, bonsitame neli puji abangke honghari mate aron barim atum akekroi abangke thilot aphi abangke pap ke avelo pusi pulo. Lapente labangso a-word, labangso alamthe pap pu alamthe abangke Karbi alam kali ne kalang ne, bonsitame ilitum an sitame labangso alam abangke ningje pondetlo pap pu. Bonsitame ilitum kartang pusitame ilitum ningje ponpon, kartanglo pulotangte ilitum klemri pu aphanlo, hingno pu aphanlo. Laphansi hala Assamese mate Hindi kaningje atum abangke pap pu ningje ponlo. Laso apotsi pap le ave pusitame ilitum kartang pu ason ke ilitum dolo. Lapen kartang pu ason ke ilitum keklemlo pulotangte mesen ason ke kalilo. Laso apotsi ilitum un-an ke kartang mate pap ason an pen ke ilitum chere nangpo. Lasi neli pudamji abangke lalo, Karbi Christian lo pulotangte alanglitum Christian a-principle mate Christian atum a-belief si kroidampo. Lason thakthak si Karbi atum Hindu aphan ardomvet atumlo pulotangte Hindu aron si alanglitum sitame kroipo. Non abangke ilitum isi honghari mate aron barim atum isi asap o a-problem si neli thekponlong. Lasonlo mate blended religion asonsi mandetlo. Blended pulotangte lapu pen lapu nat kepangbui. Lason a-religion si mandetlo, athe karkli kephejo atum sitame hapunat Hindu amondir a-temple along sitame chardomdundetji. Ahokpet ke honghari mate aron barim atum abangke ilitum murti aphan sitame ilitum ardomde. Bonsitame ilitum temple along damlo pulotangte hadak ke ilitum statue mate murti sitame ilitum thekdamlongji. Laso apotsi honghari lapen Hindu ke isi kacheprek ke dolang. Unte ihin nat ilitum ardomvet nangpo. Karbi atum abangke Hindu aphan kroilongle pule neli kaningje kali. Dun tame, bonsitame isivet chikivet mate isivet aphan ardomvet si kemeji ma pu. Nanglitum kopilo kematha, nanglitum comments pi-ik tha. Karbi atum Christian kedun abangke ardomvetlo. Isivet inutvet arnam aphansi ardomvetlo. Labangke ilitum thangnat akhei-no sitame thekdamlongle. Lapente ahoklo ilitum kechengsi Karbi atum do-an ke lake ilitum hongharilo. Kechengsi ke hongharilo ilitum kadokave sitame. Bonsitame hako pen honghari pu apotsi non pusitame kadokave sitame honghari donangji pu abang ilitum jongdam un-e. Athe penang an atum ke hala British akai ahut pen sitame ilitum aphan Christian ke pa-influence detlo dak. Lasi penang an atum ke Christian kecheman sitame dolo. Lason thakthak si ilitum India arlo kedo lake ilitum pilo Hindu ke penang an do, lasi alanglitum sitame ili Karbi akhei along sitame labangso Hindu a-religion sitame pa-influence lo. Lasi dhorom kirim lake isi personal preference lo. Ilitum ningha aling ilitum rimdun ta chok. neli ahin pen kematha ateng ke lapen ilitum aphan constitution along sitame ketok pon do dei, right to religion pu do. Lapen ilitum thilot aphi ke kopi tong man pu ne ilitum chinidam un-e. Athe ilitum ke monit a-okchot. Lapen ilitum kachethan damji ke hala karjong alam, spirit alam. Lasi spirit ke kopi koson ne ke ilitum ke experience longlelang. Lapen a-knowledge ke ilitum along ke la nangketokpi dei. Hako pen nangketokpi. Mate la prekjam prekjam adhorom along, a-scripture along ketok ateng pensi ilitum ke kroidam unchotpo. Mate chinidam unchotpo. Karbi Anglong nangkelut lake Christian chot, Hindu chot lapu kali, kaprek kaprek a-religion sitame nangklanglo, Karbi angbong pen sitame nangkeklang adhorom sitame dolo, mate anim sitame dolo, nane Aron Kimi do, Lokhimon pusi pulo. A-founder lake Karbi amatlo, Lokhon Ingti Hensek pu ne pine, lason thakthaksi Bhaktitam Trust pu ta do, hala ta a-founder ke Karbi lo. Prekjam prekjam adhorom along prekjam prekjam a-principle mate akekroi dolo. Ilitum chejongdam abang ke athai avelo. Komatne adhorom jongsi nelitum ke thilot aphi ke pap ke avelo, lapu jongsi ningjelo pulo tangte ilitum hilidun athai avelo. Athe alanglitum akekroi ke mate alanglitum along a-principle ke lason pinaklo. Lapen komatne jongsi heaven hell do, netum ke thilot aphilo pulo tangte, papi abanglo pulo tangte netum ke mehen angsi dam nangpo pu kaningje abang do pulo tangte hala ta right lo. Athe halatum akekroi, halatum a-belief ke lalo. Lapen ke komatne abang Arnam ave pu kaningje atum sitame doji, English pen atheist pusi pupu. Alanglitum sitame correct lo. Alanglitum methang abang ke choklo. Ilitum abang ke, ilitum a-belief pen jongsi langdamlo pulo tangte lake chokchelo. Bonsitame halatum aphan ke a-belief ke choklo. Lasi ilitum hala sitame jongdam athai ave. Neli pupo Arnam, main Arnam, komatne Arnam dolo, halabangso Arnam ke ilitum aphan lahin lahin dhorom amen pen charvo non, chiputot non, chejongtot non pu abang ke aning hanghe. Lapen te ilitum jongsi dhorom amen pen kechiputot kechejongtotlo pulo tangte ilitum monit angbongsi itum kechiputot nangnaklo. Mate kachelang selet asonsi mandetpo. Lasi monit aphan, anut kaprek aphan kelang selet pulo tangte lake isi hate pusi pupo English pen, lata isi pap pinakpo. Laso apotsi ilitum jongsi dhorom amen pen chelang selet ronglo pulo tangte, hala ke ilitum dhorom aphan kekroidam kalilo. Mate Arnam aphan kekroi abangphu kalilo. Lasi madu sitame akaprek adhorom aphan keputot kelang selet totlo pulo tangte lake Arnam aphan sitame kroi sitame ale avedetji. Lasi ilitum jongsi Arnam aphan ahok hak ilitum chehodai pon ingtung pulo tangte ilitum kaprek adhorom aphan kehijim, kakhinde, kelang selet lahai abang ke avedet nangji. Lalo pulo tangte Arnam ilitum aphan aning sampo. Ilitum jo padap Arnam aphan ardom piklo, bonsitame ilitum abang ke punat ke meme henono asai si keklem abang aphan kelang selet, abang aphan chobai chokai pulo tangte ilitum Arnam aphan sitame ardom nakji, mate ilitum Arnam aphan sitame kroi nakji. Lasi ilitum abang ke Arnam aphan jongsi aning pangsamji pulo tangte ilitum mesen asonsi klem nangpo, la-an avelo neli ahin pen puji abang ke. Lasi ilitum adhorom tin aphan sitame ilitum respect seroi nang, a-belief, a-principle aphan ilitum kroidun nang, accept dun nang. Je alanglitum kekroi ke lalo apot pakroivet nang. Ilitum disturb dun nangne, ilitum chejokdun nangne. Lasi neli labangso alamthe abang ke pu-ansi ington pon kokpo. Dak kechokche dopikji athe lake isi controversy domeme a-subject pinak dhorom alam abang ke. Laso apotsi neli ahin pen sitame la-an ke chiniret kethekret kali, bonsitame neli kematha alam an abang ke neli ningjelo. Lasi nanglitum kopima matha lake nanglitum comments along tok pon-iknon. Kejutsi Moniram Hanse ahin pen, Karbi pimar atum methang a-ok kachejor ington nangpo pu sodak pinrem pon tha sir. Neli pinremredet sitame kepinrem atum dopiklo. Bonsitame cheprek ponpe asonsi thek pon longlo. Lasi neli ahin pen ke pinremrelo, bonsitame isi choningrilo kadokave aphan sitame. Lason asai langno abang ke kanghon pen ington ponnon, ilitum akhei aphan mesen angthek ke kali, kerengji aphan ilitum asai kavedet ke kali, ilitum do kedo. Bonsitame la kaselet dei, kaselet apotsi labangso asai langno sitame klem pondet titi. Lasi puthot neli dhorom alam vanthupo, la mate pap alam vanthupo. Pap ave pu kipu kanohok isi thetan do. Athe ilitum thilot aphilo pulo tangte pap an sitame damlappo. Pu jongsi ilitum kroidamlo pulo tangte, ilitum pirthe dotik an sitame meme henono klemdet thaiji. Jongsi alanglitum Arnam pen adai dokokji pu jongsi alanglitum mathalo pulo tangte, alanglitum isi kaphere pen klemkledet thaiji. Jongsi ilitum thilot aphi sitame ekarjong kedo, lapente ilitum aphan kechokche atum aphan abang ke pasungdetji, mate meherang varchokji. Lapu akekroi jongsi dolo pulo tangte hala pirthe dotik an sitame asap ke akechere dopo. Lasi pap do pu jongsi ilitum kroidamlo pulo tangte isi akeme sitame do. Athe ilitum kehingno ason an pen sitame ilitum chere pon thekpo. Bonsitame ilitum pap ave, thilot lote pap an sitame kaklapo pu jongsi ilitum mathalo pulo tangte, komatne abang abang ke akehingno asai keklemji aphan sitame mathadetji. Athe alanglitum ke pirthe dotik alam aphansi mathadam chotpo. Labang neli personal experience pensi ningje ponlo, pap dolo pulotangte mesenji ma, mate hingnodakji ma pu alam kelinlo. Itum jongsi pap do pu kroilo pulotangte ilitum chere thekpo lalo neli abangke. Bonsitame ilitum pap ave kartang puson ave pu jongsi mathalo pulotangte lake ilitum meme henno klemdet tahai ji. Lasi dak kechok si kali don sitame nanglitum diya pontha, ilitum kaprek video along puthot nanglitum nangkarju alam neli ahin pen bor-i ponpo nangkethan ponji aphan, bonsitame nanglitum methang sitame matha pame le neli kaningje alam sitame deng pon-iknon. Choro nanglitum bangso video kecheng pen kejut an sitame nangkelangdun thek apot puthot chetongthunang, dome thakme, kardom.